Etia move out kuri jai ase, program etia shuru hoi jabole ase, etu karne apni khan te stage te log kuribole janai di ase viewers khan sob ke. Hello. Hello, Tuensang. Hello. Can you hear me? Iman aste koile toh manu khan six tribe jama kuri ase, manu misa ase. Olop moi la naam toh Guli hobo. Kile koile ENSF toh bunduk ase. Aro etu mara manu toh Konyak Student Union ase. Toh yate batai di ase moi Guli. Aro kot jaga te target kuri ase koile etu toh to kill the sadness with a smile. Etu ase. Toh moi ki ki point ready kurina ase, one after another eneka point hisab te jai dibo. First of all, sob ke yate tahan sob te respect kura janai di ase. Plus, bahar te corner te alag alag jaga te side side te manu thakise koile olop suspect kura bi janai di ase. Etu moi show time ketia hote, Nagamese shayari bishi bhag koi. To moi aji bi shayari para shuru hobo. Moi etu stage te uthibole bhabna kuri kena moi lagi thakise iman slow. Moi etu stage te uthibole bhabna kuri kena lagi thakise iman slow. Hoile bi etia moi stage te ketia pongji jaise, apni khan sob manu moi ke sa time te moi la gao iman gorom. Aro bhabna kuri jai na, aji yate para alak hua toh nichu nichu jaga te moikhan sob jaga te six tribe manu khan ena alak hoi jabole bhabna kuri kena toh iman morom. Manu bishi manu najane na thakibo. Moi ke ama khan bishi hude. "Hey bhai, apni tu Nepali ase?" Aiyo, moi mon iman bikhai. Nohoi to, aunty. Pure Konyak, Tinglem koa to moi ase to, Tinglem Konyak koa to. Eneka moi tahan ke samjhai thake. To Eastern osor te moi first time uthi ase, apni khan galti nakuribo karne etu janai di ase. Hoile bi etu khushi khobor tu ki ase koile, chukri khan log paile toh, "Hello bro, are you Korean?" Okay, next point te jai ase. Aji tu ki hoise, moi compare kuri sai kene kotha kobole mon ase ko. Crowd khuli nohoi na yate khuli bishi sabole mon. Enia koa time te chukra khan sob manu suku tera sai ase. Anyway, next te jao. Graduate hoi kena 2 years hoise. Graduate hoi kena 2 years hoise. Job ekta paise. Unemployed youth top category te, etu department te. Etu job pai kena 2 years running hoi ja time te, ring duita aro paise. Ghumaile tupuni naha la ring. Same thing, moi la sathi khan, friends khan, kiman manu same situation experience kurina ase. Let us hope for the best. The best is yet to come. Next point te jabo. Tuensang te first time ahi ase to. Olop nervous, moi olop doubt, olop bhoi hoina ase. Hoile bi moi gari para yate ketia ahise, police point te ghor chutu chutu to morung nisna bonai to traffic police utha opor te choita dikhise. Etu niche te saise le traditional attire six tribe laga paint kurina ase. Etu time te moi bhabna kurise, oh, etu tu Tuensang nohoi to, moi khan la town te ahise. Koina bishi etu we feelings ekta yate pahunchi na ekdam comfort hua la janai di ase. Enia nami na gari para nama time te chukri sundor ekta para moi ke olop enia sai ase. Chukra ekta howa para moi la mon tu pura jai jaise. Etu ke kobo pare she feelings. Okay. Next te jabo. Current situation, moikhan sob huni ase. Imkong TV te nasa ama baba nai. Youth Imkong TV news sob manu sai. To aji morning kotha sa moi Imkong TV te saisile, helicopter duita te COVID-19 positive lagise koina hunise. To Tuensang te pani kiba giri thakise koina etu study kuribole jaisile. Etu karne suku pani gira ase koina khobor, weather la. Etu ki pra ase koile, sunflower bitumen, rum bitumen mix pra pura Nagaland tu 60% capture kurise. Etu karne NGOs forest khan etu ki thik pra fight kuribo karne public khan power di ase de koina etu bi khobor janai di ase. Etu khobor ase nisa pani khobor Kohima. Next. To hisab te 50 asa ghor dikhai dise, moikhan ghor te jai kena gomti dukan ekta bisari na moi notun manu para dukan ekta bisari jaise. Dukan la naam alag hi thakise. Network Maler Pan Shop likhi na thakise. To moi to study kurise, etu to bishi unique ase to koina. Hoile bi etu dukan malik by chance para naam change kurise, Network Lear Pan Shop koina change kuri de koina. Moi la view bi olop share kuri di ase. Okay, another topic. Young ekta howa para chukri khan la kotha kobole toh interest nohobo. Age te koa nisna, moi dikha chukri toh aji etu gate te log paise de. Isor osor te manu osor te moi sida sidi koise, log paise. Moi sai kena eman khushi tai log pa toh, tai toh najane. Toh tai rush hoina bira time te moi la theng te olop chapai dise. Theng te chapai na, "Sorry bro," koise tai. Hoile bi mon te moi la mon para toh, "Thank you, crush. Thank you, crush. Thank you so much." Ena moi la mon te. Etu time te gana ekta moi la mon te ahi jaise, ekdum bhal para bajai kena. Sundor suwali kote jai ase? Kemnongan ase na chang manu ase? Oh yeah. Okay. Important points. Condom. Oh. Muk ine ase kono, najani na. Etu bi aste ula mane eman jur para ulai dise. Etia toh lukabo jagai nai. Toh moi etu bi explain kuri ulai jabo etia. Acha, moi khan koi. Condom koise koile, etu words ekta huni bole bi posna ulai jai. Explain kura tu chale bi, etu words ekta huni bole bi moi khan nervous hoi jai. Hoile bi, ketia accident hoi na youth life para pension pabo. Youth life para pension pa time te regret khai etu la kisa kobole moi khan ekdam interest lagi na koi jabo. So, etu tu moi khan advance loba laga ekta dikhi bole pari ase. Same thing, moi etu election line te related kuri dibole mon ase. Election kina pongjibo, right person choose kurile eman moi khan confuse khai. Hoile bi ketia result ulai kena government rule kuribo, etu backbite kuribole government thik nai, thik nai kurile moi khan eman interest hoi. Etu tu moi etu duita cheez tu moi la society te change kurile bhal hobo naki koina moi la bhabna kore. Etu bi janai di ase. Next, moi la etu la program laga kotha ekta koi kena last kuri dibole mon ase. Bacha, ketia bacha jonam hoi, ketia bacha jonam hoi, kandi na shuru kore. Jonam hoa sat sat kandi koi. Moi tu dikha nai de. Hoile bi sob manu koi, jonam hoa sat sat bacha tu kandi na dunia te ahe. Tu kanda nai koile, ki hoise, abnormal hoise naki? Or thik para jonam hoa nai naki? Enia question ekta pai. Aru last te, moi life ketia dunia para jai jabo, jai ja time te, etu malik tu, etu bacha tu nakande. Hoile bi, manu khan kande, tai la memories cherish kuri kena, tai la bhal bhabna kuri kena, ekilog mila, tai khan la kam bhabna kuri kena, moi khan chari dia khan, moi khan kandi kena tai ke, tai la journey ke kena, tai ke support kurina jai de. Just like that, aji ENSF khan yate serve kurina kiman jai, aji yate para jai jabole ase. Etu karne bi moikhan public kiman ase, apni khan kiman Eastern manu khan karne kam kuri di ase, aru yate apni khan dinner time te kiman bhal kurise, etu sob bhabna kurina moikhan khushi la suku pani para apni khan te sai ase de koina etu bi. Aru notun kiman manu ahi kena ase, aha manu khan bi Eastern manu dangor step ekta apni khan mili na loi jai dibo, aru etu nisna din te ekdam moikhan khushi la jaga te pahunchi jabo koina hope kura etu janai di ase. Last but not the least, sairi para start kurise, sairi para khotom kuribo etia. Sob manu para koi ase de, sob manu para koi ase, this time laga program toh iman khata. Sob manu para koi ase, this time laga program toh iman khata. Aru aji kiman manu elect kurina yate rakhi dibo, etu toh hoi jabole ase Eastern laga matha. Yate kiman manu elect kurina rakhi dibole ase, tai khan hoi jabole ase Eastern laga matha. Aru Tuensang bi buhibo karne moikhan sob manu lagi ase de, chata. Kile koile pani utai giri ase na. Anyway, thank you so much. Thank you all. Aji yate kotha toh last nohobo, apni khan ekta koi dibole mon howa toh, apni khan osor te moi hodai uthi na paribo. Etu chutu jaga ekta ase, etu moi la YouTube channel, Tinglem Konyak koina YouTube channel ekta ase. Tate Nawajis enia kotha kora he pabo etu la. Bhal kotha eman napabo, Nawajis, moi la bhabna share kora jaga ekta pabo. Etu jaga te apni khan laga morom beshi lage de koina apni khan ke etu bi janai di ase.